Biraz. Çık. Anne çık. Hoş. Anne. Esma o çay hazır diyor. Esra'yı çağırıyor. Arasın çağırsın mı? Kalkın. Aranızda konuşun. Benim işim var. Biraz bırakmadınız ha. Şu kızla mı sanki? Gel kuzucuğum. Ay bunu götür. Gel. Gel hadi. Gel. Tut ellerinden. Gel yüzünden. Tut ellerinden. Gel yüzünden. Gel. Al çay. Çay. O ne? Kızma araç öyle. O zaman niye koydun onu yere?